байдал гээшэ орёохон байдаг юм даа элдэб зүй. Наран толорон байтараа, һүүлэн буужа ба магадгүй. Байдал гээшэ орёохон байдаг юм даа элдэб зүйл. Баяр бадаран байтараал, уйдхар буужа ба магадгүй. Улаан зүрхэн шулуун бэшэл, уян зөөлэн эрдэни. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэй дээр бэеэ бэеэ гамнаял. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэй дээр бэеэ бэеэ гамнаял. Байдал гээшэ орёошье байдаг юм даа зоригнай. Дуулим налгаар дайдартал, дуулан байна зүрхэмнай. Улаан зүрхэн шулуун бэшэл, уян зөөлэн эрдэни. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэй дээр бэеэ бэеэ гамнаял. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэй дээр бэеэ бэеэ гамнаял. Үдэрэй халуун амар мэндэ, хүндэтэ манай телевизор харагшад, сайн байна. Мүнөөдэр дамжуулгамнай «Гитара дээр дуулая». Мүнөөдэр эгээл буряадай һайхан дуун «Бэеэ бэеэ гамнаял», хуу бултантаа мэдэхэт энэ һайхан дуун. Тиигээд лэ бага байхалаарни минии абамни дууладаг байһан. Тиигээд лэ ехэ болохолоорни эжымни намда дуулаһан. Һайнаар энэ дуу сээжэлдээд лэ, олон интерпретаци гэжэ байна. Олон дуушад дуулаһан байна. Эгээ түрүүшынхиин дуушан манай СССР-эй арадай артистка Галина Шойдагбаева дуулаһан байна. Эгээл һайханаар дууладаг энэ дуун Галина Бадмажаповнай. Тиигээд лэ харая мүнөөдэр, тональностимнай мүнөөдэр до минор, энэ гурбадахи лад дээрэ табяад лэ, А-м аккорд дээрэ, ля минорой аккорд дээрэ, до минор дээрэ дуулахамнай болтогой. Түрүүшын аккордынь хараад. Байдал гээшэ орёохон байдаг юм даа элдэб зүйл. Наран толорон байтараа, үүлэн буужа магадгүй. Улаан зүрхэн шулуун бэшэл, уян зөөлэн эрдэнил. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэй дээр бэеэ бэеэ гамнаял. Энэ аккордууднай бэлэн байха. Баруун гартаа энэ аккордууд хуу мэдээжэ байна тээ. Баруун гартаа энэ һайхан оригинал соо бэшэгдэһэн байна, Анатолий Андреевэй иимэ ритм. Түрүүшын табадахи, нэгэдэхи струна хамтан дараад, хоёрдохи, гурбадахи, шууд эхин харая. Табадахи, нэгэдэхинь хамтаа баряад лэ, хоёр, гурбан, нэгэн, гурбан, хоёр, гурбан. Үшөө алиханаар харая. А бооёор дарахада алихан доошонь. Тиигээд энэ дуу алихан. Хамаагүй, энэ түрүүшын манай перебороор дуулахамнай болтогой. Энэ дүрбэн четвертээр хамаагүй болохо. Адлирхуушье байха, тиигээд лэ дуратай соогоо хайшан гээд лэ дуулахамнай болтогой. За, хоёрдохи дуумнай мүнөөдэр баһа мэдээжэ, «Ерэхэ ягааш» гэжэ дуулдаг. Тиигээд энэ дуун мүнөөшье болотор олон зон соо ехэ концертүүдтэ дуулаха манай мэдээжэ дуушан, манай арадаймнай зүжэгшэн Чингис Раднаев дуулаха. Хаража байгы, дуулахамнай болтогой. Хүлэг, хүлэг бороороо хүрөөд ерэхэ ягааш, хүхюун амар мэндыем хүргөөд ошохо ягааш. Хүхюун амар мэндыем хүргөөд ошохо ягааш. Үндэр, үндэр бороороо үтэр ерэхэ ягааш, үнэн сэхэ дураяа үгөөд бусаха ягааш. Үнэн сэхэ дураяа үгөөд бусаха ягааш. Ардаг, ардаг бороороо ахяад ерэхэ ягааш, аман һайхан мэндыем абаад ошохо ягааш. Амар һайхан мэндыем абаад ошохо ягааш, абаад ошохо ягааш. Энэ дуумнай мүнөөдэр тональностимнай ре минор, ДМ, хүшэр аккордууд бэшэ. Энэ баремнай баһа хүшэр байха. Энэ С аккордомнай хамаагүй эндэ табихаар, тиигээд F аккордо энэ первый ладаар табихамнай болтогой. Харая. Хүлэг, хүлэг бороороо хүрөөд ерэхэ ягааш, хүхюун амар мэндыем хүргөөд ошохо ягааш. Хүхюун амар мэндыем хүргөөд ошохо ягааш. Энэ баруун гарнай байгаа. Зүүн гарнай байгаа. Мүнөөдэр баруун гар дээрэ харахамнай болтогой. Эндэмнай бой. Энэ боёо алихан харуулхамнай болтогой. Энэ схема байха. Доошонь, дээшэнь, доошонь, заглушкатай, дээшэнь, доошонь. Үшөө дахин. Хүлэг, хүлэг бороороо хүрөөд ерэхэ ягааш. Энэ боёо һайн хараарайгты, тиигээд энэ дууе һайн дуулажа байхамнай болтогой. Тиигээд лэ мүнөөдэр дамжуулгамнай дүүрээ, дахин уулзатараа баяртай.